L'AMA, c'est l'association des manifestations aroutoises. On essaie de faire avec nos moyens et avec l'aide de beaucoup de participants, bénévoles bien sûr, on essaie de faire vivre notre petit village. Donc vous êtes dans un décor en principe magnifique avec la vue sur la chaîne des Pyrénées et on espère que le beau temps va rester avec nous jusqu'au bout. Donc le déroulé fera de la façon suivante, il y aura à peu près une vingtaine de chansons en première partie, un petit intermède et puis de nouveau une autre vingtaine de chansons, à peu près je crois 44 chansons dans l'ensemble. Voilà, donc je vous souhaite un très bon moment. À l'entracte, vous aurez une buvette si vous voulez vous rafraîchir, où vous seront servies boissons chaudes et boissons fraîches. Donc on vous attend et puis je vous souhaite une très bonne après-midi. Donc, vous avez commencé à donner votre voix, vous allez continuer, puisqu'avant de faire la chanson, donner les paroles, Moustaki qui retrace toute la période de Georges Brassens, c'est une période de vie magnifique, que nous avons toujours, bien entendu, à savoir qui le prendre. Mais en attendant, je vais vous demander de participer, donc je vais le faire une fois en blanc, et puis après j'attendrai vos voix. Rap, tap, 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 et rap, tap, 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 et rap, tap, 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 et wa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Bon, je voulais donner une fois, maintenant je veux que tout le monde réponde, d'accord? On recommence ensemble. Rap, tap, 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 et wa. C'est facile, un peu plus fort, je reprends. Rap, tap, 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 et wa. Rap, tap, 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 et wa. Rap, tap, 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 et wa. Rap, pa, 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 pa. Donc, magnifique. Donc, merci à Georges d'avoir organisé, comme le disait la présidente tout à l'heure, 24 années, c'est magnifique pour Brassens. Alors maintenant, rentrons dans cette une dernière fois ensemble et on attaquerait les paroles. J'ai vu qu'il y avait des personnes qui avaient sur leur iPhone des paroles. Donc, vous l'avez, les amis de Georges de Moustaki. Les amis de Georges de Moustaki. Vous avez 2 secondes 15 pour vous-même. Et on y va tous ensemble. Je compte sur vous. Rap, tap, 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 et doua. Rap, tap, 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 et doua. Bravo, Georges. Rap, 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 tap, tap, et doua. Rap, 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 rap. Les amis de Georges étaient un peu anards. Ils marchaient au rouge et noir de leur guitare. Ils semblaient tous ici de la même famille, timides et paillards et tendres avec les filles. Ils avaient vu la guerre où était né après et s'étaient retrouvés à Saint-Germain-des-Prés. Et s'il leur arrivait parfois de travailler, personne n'aurait perdu sa fille pour la gagner. On y va. Rap, tap, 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 doua. Rap, tap, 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 doua. Rap, tap, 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 doua. Wa, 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 wa. Les amis de Georges avaient les cheveux plus longs. À l'époque, ce n'était pas encore de saison. Ils connaissaient Voltaire, Hugo, François Villon. Écoutons, ils connaissaient avant qu'on les enferme dans les micro-sillons. Pardon, ils juraient, ils sacraient, insultaient les bourgeois, mais offrirent des fleurs aux filles de joie. En quittant les bras côtés dans les jardins publics, en jouant à cache-cache avec l'ombre des filles. Donc, poids, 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 poids. Wa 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 wa.
pressé de rentrer dans le rang pour devenir quelqu'un et traverser la vie comme des arlequins. Certains sont restés, d'autres ont disparu. Certains ont même la Légion d'honneur, qui l'eût cru? Mais la plupart d'entre eux n'ont pas bougé d'un poil. Ils se baladent encore, la tête dans les étoiles. Les amis de Georges n'ont pas beaucoup vieilli. À les voir, on dirait qu'ils auraient rajeuni. Le cheveu est plus long, la guitare toujours là. C'est toujours l'ami Georges qui donne le la. Mais tout comme lui, ils ne savent toujours pas rejoindre le troupeau et bien marcher au pas. Dans les rues de Paris, sur les roues de province, ils mendient quelquefois avec des airs de prince, en chantant des chansons du dénommé Brassin. Jamais sur terre il y eut d'amoureux plus aveugle que moi dans tous les âges. Mais faut dire que je m'étais crevé les yeux en regardant de trop près son corsage. Une jolie fleur dans une peau vache, une jolie vache déguisée en fleur qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. Le ciel l'avait pourvu des mille lapins qui vous font prendre feu dès qu'on les touche. L'en avait tant que je ne savais pas, ne savais plus où donner de la bouche. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. Elle n'avait pas de tête, elle n'avait pas d'esprit beaucoup plus grand qu'à des à coudre, mais pour l'amour on ne demande pas aux filles d'avoir un nez, la poudre. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. Un jour elle a pris la clé des champs en me laissant à la maman funeste. Et toutes les herbes de la Saint-Jean n'ont pas pu me guérir de cette peste. J'en ai bien voulu, mais à présent j'ai plus de rancune et mon cœur lui pardonne d'avoir mis mon cœur à feu et à sang pour qu'il ne puisse plus servir à personne. Une jolie fleur dans une peau de vache, une jolie vache déguisée en fleur, qui fait la belle et qui vous attache, puis qui vous mène par le bout du cœur. La pata de Juana, la pobre se murió de un gran dolor de muelas, qué pena nos dio. La pata de Juana se murió.
su capa fue llena de plumas ayer. La pata de Juana murió sin desposar, no dejó herencia alguna, las plumas no más. Ha muerto, es cierto, mas nos acordaremos siempre de la pata de Juana. Adiós. Ya me arrastro y no sé qué más cuando me llama. Mi perro feroz me da de comer en su manita. Mis dientes de lobo se han de volver mansa boquita. Pongo una muñeca, me hace chiquitita y al descansar cierra los ojos. Por una muñeca. Et j'entends siffler le train, mais j'entends siffler le train. On le dit deux fois parce que peut-être la première on n'a pas très bien entendu. Mais j'entends siffler. Et que c'est triste un train visible si souvent le soir. Bon, ça, très bien. Je vois qu'il y en a qui ont un peu plus de 50 ans. Très bien. Et puis, oui, et donc, c'était mon idole. C'était mon idole. Et il y en avait une autre, je ne sais pas. Et comment c'était déjà c'est drôle aujourd'hui, j'ai besoin. Amoureux de ma femme. Je suis amoureux de ma femme. Voilà. Vous connaissez. Bon. Qu'est-ce que j'ai et donc, ces deux chansons-là, c'était sur, vous savez, les petites pochettes là, 45 tours. C'était Richard Anthony for the Eternity. Alors je vous traduis, Richard Anthony pour l'éternité. Bon, maintenant il est au ciel, bon, c'est pas grave. Voilà. Et puis. Mes frères, qui sont plus grands que moi, eux, ils connaissaient Brassens, les petites chansons de Brassens. Et le 18 juin 1963, j'ai fait connaissance, ils ont acheté un disque comme ça, parce que je demandais toujours à ma maman d'acheter les disques de Richard ou Tony, et je les passais comme ça en boucle les deux, là, sur, voilà. Et elle me disait toujours Maurice, parce que je m'appelle aussi Maurice. Voilà, elle m'appelle Jean-Maurice, parce qu'il y a un trait d'union entre le Jean et le Maurice. Il dit Maurice, office, au bureau pour apprendre l'anglais, parce que t'es pas, voilà. Mais bon, office, au bureau, oui, voilà. Alors ok, donc, tout d'un coup, j'entends la première chanson du disque numéro 7 de Georges. Du disque numéro 7. Dedans, il y avait l'assassinat. Comment ça s'appelait déjà? Oui, Jeanne. Il y avait. Et puis, il y avait Trompette de la République. Et c'était le premier que j'écoutais. Et j'avais 14-15 ans. Et alors là. C'était le 18 juin, j'ai eu comme l'appel d'essence. Parce que j'ai entendu cette chanson, j'ai dit, écoute, c'est pas vrai, parce qu'avant moi, c'était l'amour, mode, Héloïse et Abélard. Vous voyez, c'était vraiment, j'étais pied noir, mais fleur bleue aussi. Mais après Brassens, la fleur bleue, c'était déjà différent. Quoi. Je faisais connaissance avec le côté charnel peut-être de l'amour. Grâce à Brassens. Donc c'est pour ça que j'ai une reconnaissance infinie avec cette chanson, que je vais essayer de vous interpréter. Hein. Je ne sais pas si je vais arriver, parce que c'est sans filet. Hein. Je vous préviens, c'est sans filet. On y va. Alors, je vais vous demander quand même un petit effort. Hein. Vous êtes d'accord? Vous allez reprendre le refrain. Vous savez ce que c'est que le refrain? Trompette de la République, vous êtes bien mal embouchés. Okay. Alors je vous fais comme ça,
Il faut répéter. Ok ? Allez, on va y aller. Je vivais à l'écart dans la place publique, serein, contemplatif, ténébreux, bucolique, refusant d'acquitter les rançons de la gloire. Sur mon brin de laurier, je dormais comme un loir. Les gens de bon conseil ont su me faire comprendre. Pour l'autre. Lors, au lieu d'opter pour la vieille, comme aurait fait n'importe qui, il saisit le juge par l'oreille et l'entraîna dans un maquis. Car au gorille, la suite serait délectable, mais malheureusement je ne peux pas la dire, c'est regrettable, car on aurait pu rire un peu. Car le juge au moment suprême criait maman, pleurait beaucoup, comme l'homme auquel le jour même il avait fait trancher le cou. Car au gorille. Bravo. Le nausé, confus et paresseux, des lèvres nées, des crampes, des crétins crasseux. En travaillant exclusivement que pour nous, des marchands de bonnes dames étaient sur les genoux, étaient sur les genoux. La maître savait des méthodes avancées. Au premier de la classe, elle promit un baiser. Un baiser pour le bon, un baiser libertin. Un baiser sur la bouche, enfin bref, un patin. Enfin bref, un patin. Au pupitre alors, quelque chose changea. L'école buissonnière n'est plus jamais un chat. Il n'est pas un marchand de tonitane et frappe. Tonique tout à coup, la faillite le frappe. La faillite le frappe. Lorsque le proviseur, à la fin de l'année, moulait du résultat, il fut bien étonné. La note s'est rougie comme un coquelico. D'excellence exéco, d'excellence exéco. À la récréation, la bonne fée se mit en devoir de tenir ce qu'elle avait promis. Si ça veut bien sûr ne plus jamais venir, par l'imbécile alors de l'académie. De mes parlants les filles de son beau palmarès, on chasse à tout toujours notre chère maîtresse, notre chère maîtresse. Le camp offrit alors sa réapparition. De la
la veuve et l'orphelin, quoi de plus émouvant? Un vieux copain d'école étant mort sans enfant, abandonnant au monde une épouse épatante, j'allais rendre visite à la désespérée. Et puis ne sachant plus où finir ma soirée, je lui tins compagnie dans la chapelle ardente, pour endiguer ses pleurs, pour apaiser ses maux. Je me mis à plaguer, à sortir des bons mots. Tous les moyens sont bons aux médecins de l'âme. Bientôt par la vertu de quelques facéties, la veuve se tenait les côtes, Dieu merci. Comme des bossus tous deux nous rigolâmes. Ma pipe dépassait un peu de mon veston, et ma blé le manque courage à bourrer la don. Aucun impératif moral ne vous arrête, si mon pauvre mari détestait le tabac. Maintenant la fumée ne le dérange pas, mais où d'entrée je mis mon porte-cigarette. Todos gritan cuando en mi calle se escandalizan cuando yo falo. El que no pensaba que era pecado evita la trilha donde anda o gado. Mas a gente de testa que no siga as ordens de ninguém. Essa gente de testa que no siga as ordens de ninguém. Todos me chamam de decente, tirando os mudos naturalmente. Quando entero o presidente ficou na minha cama quente, e me conta se o reino reviva o palácio e viva eu. E que não pensava que era pecado ser indiferente ao engravatado. Mas a gente de testa que não se casou. Na resisto e passo rasteiro, olho do tolo, andando poeira. E que não pensava que era pecado ajudar o menor abandonado. Mas a gente de testa quem não se resolve de ninguém. Essa gente de testa quem não se resolve de ninguém. Todos perseguem pro por as planetas, naturalmente. Não preciso mago Merlin pra saber qual será meu fim. No meu barrio a noite se escucha lincho, a lincho, filha demais. E que não pensava que era indecência seguir o caminho da consciência. Mas a gente de testa que não se resolve de ninguém. Todos verão meu funeral, tirando os cegos. É natural.
que Patrice. Et si quelqu'un veut venir faire un quintet? Et qui de gauche, qui de droite, ils se mirent tous à boiter. On vit bientôt le bénéfice que cette mode rapportait. Et de l'antichambre à l'office, tout le monde boitait, boitait. Un jour, un seigneur de province, ignorant son nouveau métier, vint à passer devant le prince, ferme et droit comme un peuplier. Tout le monde se mit à rire, excepté le roi qui tout bas
murmura « Monsieur, qu'est-ce à dire ? Je vois que vous ne boitez pas. Sire, quelle erreur est la vôtre ? Je suis criblé de corvoyer. Si je marche plus droit qu'un autre, c'est que je boite des deux pieds. » Si par hasard, sur pont des arts, tu croises le vent, l'Orphée pompe dans ce bandard, la tour du pont. Si par hasard, sur pont des arts, tu croises le vent, loin de ma roue, l'on se prend garde à ton chapeau. Les gens foutrés, les gens probes, mais disent du vent furibond qui débrousse les bois, détrousse les toits, retrousse les robes. Les gens foutrés, les gens probes, le vent, je vous en réponds, sans souci, et c'est justice, rose de Colin tampon. Si par hasard, ce pont des arts, tu croises le vent fripont, dans ce pont garde la tombe, je pense. Si par hasard, ce pont des arts, je vais commencer. Alors j'ai un peu interverti les chansons. Je vais commencer par l'histoire de Faucaire, qui est tout à fait adaptée à notre époque quand même. Hein. Oui. Et tu n'as pas branché. Non. Va bene? Va bene. Ok? Bon, je vais essayer de ne pas les cagasser. Hein. Il n'est pas un peu bon le micro? Monte, monte, non, le micro. Tu veux vraiment mal pour moi, lui. Non, non, mais c'est bon, ça va aller, t'inquiète pas. De toute façon, je me baisse, je me tasse. Ouais, non. Du tout. Ça fait un peu rock'n'roll. Ça fait rock'n'roll, non? Se découpant sur champ d'azur. La ferme était fausse, bien sûr. Marc, il a mieux valu parce qu'il y avait une peine. Ah, le gain, il y est. Se découpant sur champ d'azur, la ferme était fausse, bien sûr. Et le champ me servant de toit. Que comme il se noie, au bout d'une allée de faux buis, on apercevait un faux puits, du fond duquel la vérité n'avait jamais lu remonter. Et la maîtresse de séance, dans un habit, ma foi séant, de fermière de comédie, à ma rencontre descendit, et mon petit bouquet soudain parut triste dans ce jardin, près des massifs de fausses fleurs, offrant les plus belles couleurs. Ayant foulé le faux gazon, je la suivis dans la maison, où brillait sans se consumer un genre de feu sans fumée. Face au faux buffet en rideau, aligné sur les rayons d'eux, la bibliothèque en faux bois, faux bouquins achetés au poids. Faux obussons, fausses armures, faux tableaux de maître au mur, fausses perles et faux bijoux, faux grains de beauté sur les joues, faux ongles au bout des menottes, piano jouant des fausses notes, avec des touches de devant, pâleur ivoire aux éléphants, aux lueurs des fausses chandelles, enlevant ses fausses dentelles. Elle a dit, mais ce n'était pas sûr, tu es mon premier faux pas. Fausse vierge, fausse pudeur, fausse fièvre, simulateur. Ces anges artificiels, venus d'un faux septième ciel. La seule chose un peu sincère, dans cette histoire de faussaire, est
contre laquelle il ne faut peut-être pas se crispir un white en faux. C'est mon penchant pour elle et mon point de côté du poumon. Quand amoureuse elle tomba d'un vrai marquis de Carabin, en l'occurrence Cupidon, se conduisit en faux jeton. En véritable faux témoin, et Vénus aussi néanmoins. Je serais sans doute mentir, par omission de ne pas dire que je leur dois quand même une heure, pour cantique de vrai bonheur. Yeah.
Bravo. Vous en rirez un peu, qui passait sa mort en vacances. En vacances. Vous en rirez un peu, l'éternel estivant qui fait du pédalo sur la vague en rêvant. Passe sa mort en vacances. Rien n'est jamais toquin à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur, et quand il croit ouvrir ses bras, son ombre et celle d'une croix. L'œil quand il croit serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans armes qu'on avait habillé pour un autre destin. À quoi peut leur servir de se lever matin? Eux qu'on retrouve au soir, désarmés, incertains, dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé, et cela sans savoir nos regards passés, répétant après moi les mots que j'ai tressés et qui dans tes grands yeux tout aussitôt moururent. Il n'y a pas d'amour heureux. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs à l'unisson, ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson. Ce qu'il faut de regret pour payer un frisson. Ce qu'il faut de sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. J'espère que je me rappellerai des paroles, mais je crois que vous allez le connaître, cette chanson, donc n'hésitez pas. Je suis perdue. Ça s'entend la guitare. Cette chanson, voilà l'Auvergne qui sans façon m'a donné quatre bouts de poids quand dans ma vie il faisait froid. Toi qui m'as donné du feucan, les craquantes et les coquants, tous les gens bien intentionnés m'avaient fermé la porte en nez. Ce n'était rien qu'un peu de poids, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un feu de joie. Toi l'Auvergne, quand tu mourras, quand le croque-mort t'emporte,
toi l'hôtesse qui sans façon m'a donné quatre bouts de pain quand dans ma vie il faisait faim. Toi qui m'ouvris ta hutte quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés s'amusaient à ma voix jeûner. Ce n'était rien qu'un peu de pain, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un grand festin. Toi l'hôtesse, quand tu mourras, quand le croquant t'emportera, qui te conduise à travers ciel au Père éternel. Toi l'étranger qui s'en passant d'un air malheureux m'a souri lorsque les gendarmes m'ont pris. Toi qui n'as pas applaudi quand les croquantes et les croquants, tous les gens bien intentionnés riaient de me voir amener. Ce n'était rien qu'un peu de miel, mais il m'avait chauffé le corps, et dans mon âme il brûle encore à la manière d'un grand soleil. Toi l'échandré qui tu mourras quand le croque-mort t'emportera, qui te conduise à travers le ciel au Père éternel. Margarido pulido hierro, trouvé qu'un dio et l'infrage, un gâteau qui s'est le plaueur escapage. Et corde le son pastoretto, gli dit de cuca ou appliga, si je pu pour un deletto que sera là. Et si je la mesque un presento, et cazzi metà ronronà, non sto Margarido innocento de s'estunà. Un goujat qui s'est passejao, et stu ma canta che tableau, a cridè caracantuano a utalè. Margarino se ne gustuao, e gato se mettio a pupà. De guai il mondo che vadao, la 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 la. Margarino che no io in viage, e credio che peccate ero là. E non per ghigna su un corsale, che era un la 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 la, che era un la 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 la. E regente della maglia nero, di chi non volia mancare, musso in mero, curente primero a campare. E fac tu che t'ha ne sclupeggiavo, e che ad io in pulitre vai, de gempiste se ti prembavo, chi rambai. A un te cap che di un appetesso, i servande musicule, sa scapperono a mie giomesso di un pompe. Gli ulari come la marmoto, i gendarmi scherò la planeo, allargherò io l'armoto macareo. Margarino se ne è puttuao, il gatto se ne dio a puttà, di uomo il mondo che verrao. Ero la danza la, ero la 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 la, Margarino che non vivo in viaggio,
e credi che peccatero là meno che per ghigna su cusage che non la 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 che non la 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 e la senos della comino che non vince ad un decat antere di un caso comino tutti in plan delle bottega se volere a trappere tutti in bloc che Dio che la uccidere o san cor deje plus margarito bramao sarà fissa stare stec da min galan che la consulao se marite se parlo che a me sarà viejo ma la messo di tens in tens che ho più gran pal che repetiejo con dottu ste che margarito sere di tuao chi credi o che peccate non ha e non capergna su un corsage che non la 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 che non la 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 che non la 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 che non la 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 la. Venez-vous donc, l'œil étincelle, pour entendre une histoire encore. Approchez, je vous dirai celle de Donia Padilla del Flor. Elle était à l'Anjou sans tasse, les collines et les alliés. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Il est des filles à Grenade, il en est à Séville aussi, qui pour la moindre sérénade à l'amour demande merci. Il en est parfois qui embrasse le soir les hardis cavaliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Ce n'est pas sur ce ton frivole qu'il faut parler de Padilla, car jamais prunelle espagnole d'un feu si chaste ne brilla. Elle fuyait ceux qui pourchassent le soir les hardis cavaliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Elle prit le voile à Tolède, au grand soupir des gens du lieu, comme si quand on n'est pas laide, on avait droit d'épouser Dieu. Peu s'en fallut que ne pleurassent les soudards et les écoliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Or la belle, à peine cloîtrée, l'amour dans son cœur s'installa. Un fier brigand de la contrée vint alors et dit me voilà. Quelquefois les brigands surpassent en audace les chevaliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfant, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Il était laid et très austère, la main plus rude que le gant.
Mais l'amour a bien des mystères, et la nonne, et ben le brigand, il est des biches qui remplacent leurs beaux cerfs par des sangliers. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. La nonne osa, dit la chronique, aux brigands par l'enfer conduit, au pied de Sainte Véronique, donner un rendez-vous la nuit, à l'heure où les corbeaux croassent, volant dans l'ombre par milliers. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Or, quand dans la nef défendue, la nonne appela le bandit, au lieu de la voix attendue, c'est la foudre qui répondit. Dieu voulut que ses coups frappassent les amants par Satan liés. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Cette histoire de la novice, Saint-Ildefonse avait voulu qu'afin de préserver du vice les nonnes qui font leur salut, les prieurs la racontassent dans tous les couvents réguliers. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Enfin, voici les bœufs qui passent, cachez vos rouges tabliers. Voilà. Et alors, c'est lié, ok. Si Ulysse a bio Kunegut à route, et sérieux pas parti des. Sérieux des mouvants à l'hostal, non? Enfin voilà quoi. Mais bon, ça m'a donné envie de parler occitan un peu, le cadre étant franchement. Ça. Un peu vigueux. Le jour baisse. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage. Heureux, heureux qui, comme Ulysse, a vu son paysage. Et puis a retrouvé, après maintes traversées, le pays des vertes années. Par un petit matin d'été, quand le soleil vous chante au cœur, quelle est belle la liberté, quand on est mieux ici qu'ailleurs, quand un ami fait le bonheur, quelle est belle la liberté, avec le soleil et le vent, avec la pluie et le bon temps, on vivra bien content, mon cheval, ma Provence et moi, mon cheval, ma Provence et moi. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage. Heureux qui, comme Ulysse, a vu son paysage. Et puis a retrouvé, après maintes traversées, le pays des vertes années. Par un joli matin d'été, le soleil vous chante au cœur, quelle est belle la liberté, quand ça n'est fini les malheurs, quand un ami sèche vos pleurs, quelle est belle la liberté, battu de soleil et de vent, perdu au milieu des étangs, on vivra bien content, mon cheval, ma camarade.
mariez-moi, mon cheval, ma camargue et moi. Merci. Nous étions quatre bacheliers sans envergogne, la vraie crème des écoliers, pour offrir aux filles des fleurs sans envergogne. Nous nous fîmes un peu voleurs, un peu voleurs. Les sycophantes du pays sans envergogne aux gendarmes nous ont trahis, nous ont trahis. Et on vit quatre bacheliers sans envergogne qu'on emmène les mains liées, les mains. On fit venir à la prison sans envergogne les parents des mauvais garçons, mauvais garçons. Les trois premiers pères, les trois sans envergogne en perdirent tout leur sang-froid, tout leur sang-froid. Comme un seul, ils ont déclaré sans envergogne qu'on les avait déshonorés, déshonorés. Comme un seul, ils ont dit fini sans envergogne. Indigne, je te renie, je te renie. Le quatrième des parents sans vergogne, c'était le plus gros, le plus grand, le plus grand. Quand il vint chercher son voleur sans vergogne, on s'entendait à un malheur, mais il n'a pas déclaré non, sans envergogne, que l'on avait sali son nom, sali son nom. Dans le silence, on l'entendit, sans envergogne, qui lui disait bonjour petit, bonjour petit. On le vit, on le croirait pas, sans vergogne, lui tendre sa blague à tabac, blague à tabac. Je ne sais pas s'il eut raison, sans vergogne, d'agir d'une telle façon, telle façon. Mais je sais qu'un enfant perdu, sans vergogne, a de la corde de pendu, de pendu. La chance quand il a sans vergogne un père de ce tonneau-là, ce tonneau-là. Et si les chrétiens du pays sans vergogne jugent que cet homme a failli, homme a failli, ça laisse penser que pour eux, sans vergogne, les
l'évangile, c'est de l'hébreu, c'est de l'hébreu. Ça laisse à penser que pour eux, sans vergogne, l'évangile, c'est de l'hébreu, c'est de l'hébreu. Marquise, c'est une chanson où il a enlevé plein de couplets, il en reste 4 simplement. Et ces couplets ont 7 pieds. Et Tristan Bernard, qui avait beaucoup d'humour, a fait une réponse en 8 pieds. Donc je présume que le 8e pied est un pied donné. N'est-ce pas ? Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne vaudrez guère mieux. Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne vaudrez guère mieux. Le temps aux plus belles choses se plaît à faire un affront, et saura faner vos roses comme il a ridé mon front. Le temps aux plus belles choses se plaît à faire un affront, et saura faner vos roses comme il a ridé mon front. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On m'a vu ce que vous êtes, vous serez ce que je suis. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On m'a vu ce que vous êtes, vous serez ce que je suis. Peut-être que je serai vieille, répond Marquise cependant. J'ai 26 ans, mon vieux Corneille, et je t'emmerde en attendant. J'ai 26 ans, mon vieux Corneille, et je t'emmerde en attendant. C'est les mêmes notes, effectivement. Ça va le faire. J'aimerais quand même la retrouver avant de partir. Bon, moi, je vais... Avant que ça tourne mal, la chanson suivante, je vais vous chanter celui qui a mal tourné. Il y avait des temps et des temps que je m'étais pas servi de mes dents, que je mettais pas de vin dans mon eau, ni de charbon dans mon fourneau. Tous les croque-morts silencieux me dévoraient déjà des yeux. Ma dernière heure allait sonner, c'est alors que j'ai mal tourné. Par quatre chemins, j'estourbise en un tourne-main. En un coup de bûche excessif, un octambule en or massif. L'échafouré, quand ils l'ont su, m'ont posé la patte dessus. M'envoyer à la santé, me refaire une honnêteté. Machin chose, un tel, une telle,
tous du commun des mortels furent d'avis que j'aurais dû en bonne justice être pendu à la lanterne et sur le champ. Ils voyaient déjà partageant m'accordant tout bien tout honneur en guise de porte-bonheur. Au bout d'un siècle, on m'a jeté à la porte de la santé. Comme je suis sentimental, je retourne au quartier natal, baissant le nez, rasant les murs, mal à l'aise sur mes fémurs, m'attendant à voir les humains se détourner de mon chemin. Y'en a un qui m'a dit salut. J'ai vu qu'il restait encore du monde et du beau monde sur terre, et j'ai pleuré le cul par terre, toutes les larmes de mon corps. Bravo. La femme qui possède tout en elle pour donner les goûts des fêtes charnelles, la femme qui suscite en nous tant de passions brutales, la femme est avant tout sentimentale. Main dans la main, les longues promenades, les fleurs, les billets doux, les sérénades, les crimes, les folies que pour ses beaux yeux l'on commet. Fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Qu'elle taise ou le confesse, c'est pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. Les pauvres bougres convaincus du contraire sont des cocus. Alors on leur de chair et des souvent tristes peu chères. S'il n'entend le cœur qui bat, le corps non plus ne bronche pas. Sauf quand elle aime un homme avec tendresse, toujours sensible alors à ses caresses, toujours bien disposée, toujours encline à s'émouvoir. Elle s'emmerde sans en apercevoir, ou quand elle a des besoins tyranniques, qu'elle souffre de nymphomanie chronique. C'est elle qui fait alors passer à ses adorateurs fichu quart d'heure. 95 fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Qu'elle taise ou le confesse, c'est pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. Les pauvres bougres convaincus du contraire sont des cocus. À l'heure de l'arbre de chair, elle est souvent triste, peu chère. S'il entend le cœur qui bat, le corps non plus ne bronche pas. Et encore les c'est bon, les continue, qu'elle crie pour simuler qu'elle monte au nu. C'est pure charité, les soupirs des gens ne sont en général que de pieux mensonges. C'est à seule fin que son partenaire se croit un amant extraordinaire. Que le coq imbécile et prétentieux perché dessus ne soit pas déçu. 95
15 fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Qu'elle taise ou le confesse, c'est pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. C'est pas pour convaincus, des contraires sont des cocus. À la robe l'arbre de chair, elle est souvent triste, peu chère. Si m'entend le bruit, je ne fais pas le je pars. Merci. J'entends à les bons trains les commentaires de ceux qui font de château à citerre. C'est parce que tu n'es qu'un malhabile, un maladroit, qu'elle conserve toujours son sang-froid. Peut-être même si les assauts vous taisent, de ces petits m'as-tu vu quand te baises. Mesdames, en vous laissant manger le plaisir sur le dos, chantez-y des taux. Bravo. 95 fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Qu'elle taise ou le confesse, c'est pas tous les jours qu'on lui déride les fesses. Les pauvres bougres convaincus, du contraire sont des cocus. À la robe l'arbre des chairs, elle est souvent triste, peu chère. S'il entend le cœur qui bat, le corps non plus ne bronche pas. J'entends aller bon train les commentaires de ceux qui font des châteaux à citerres. C'est parce que tu n'es qu'un malhabile, un maladroit, qu'elle conserve toujours son sang-froid. Peut-être, mais si les assauts vous pèsent, de ces petits mains tu vu quand je pèse. Mesdames, en vous laissant manger le plaisir sur le dos, chantez-y des dons. 95 fois sur 100, la femme s'emmerde en baisant. Qu'elle taise ou le confesse, c'est pas tous les jours que je lui déride les fesses. Les pauvres bougres convaincus, du contraire sont des cocus. À la robe de l'arbre de chair, elle est souvent triste, peu chère. Alors on a le cœur qui bat, le corps au plus de bronche pas. Maman, maman, en faisant cette chanson, maman, maman, je redeviens petit garçon. Alors je suis sage en classe, et pour te faire plaisir, j'obtiens les meilleures places. Ton désir, maman, maman, je préfère à mes jeux fous. Maman, maman, demeurer sur tes genoux, et sans un mot dire, entendre tes refrains charmants. Maman, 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 maman. Papa, papa, en faisant cette chanson, papa, papa, je redeviens petit garçon, et je t'entends sous l'orage user de ton humour pour redonner du courage à mon cœur lourd. Papa, papa, il n'y eut pas entre nous, papa, papa, de tendresse ni de mots doux. Pourtant on s'aimait, se la voit pas. Papa, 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 papa. Papa, maman, en faisant cette chanson, maman, papa, je redeviens petit garçon. Et grâce à cet artifice, soudain je comprends le prix de vos sacrifices. Mes parents, maman, papa, toujours je regretterai, maman, papa, de vous avoir fait pleurer, au temps où nos cœurs ne se comprenaient en trompant. Maman, papa,
Je sais pas, c'est toi qui me le dis. Sans avoir effleuré la main.
c'est la pyramide mon licorne. Chères images aperçues, espérance d'un jour déçu. Allez, une dernière.